Bini nilitum Swarnagiri Atemple ke langdam ji nijirpo pen nijirpo nonanta wangvelang kurthelang nilitum ajo kaching wai ke adap soy baji si damji pu anta adap bangyoka kurwang vedet non siki thurai selang non siki damalang nilitum non 7:30 bak dolo nilitum basarlo nanche thabdana lo nilitum non Swarnagiri Temple dam bomlo nijirpo pen lahen lo jo nijirpo pen Urisa sor sisir jina huwa men ke Utpala bus stand Dambom lo Utpalan ji laswa pas ke damji Utpal lete rakhi Yadagiri Gudda an Kapeka pas ji kedanan ji nito Finally, nilitum Swarnagiri Atemple nang lagi ke lo, nilitum non nang paklang pon iko arlo ko PPC ke doma arlo kuan si ke langme ma nang litum apa nang paklang pon iko. Temple along Kedo, Swami atum lo, Arnam, Kardom atum lo. October 5 Arnam, Akemi paket hesu kali lada. Temple along ke dam, I step kidding so kali. Temple along arniwan tamuni datung bang tik. Lahen lo jo a temple ke lapen nang itu mapan nang paklang konik pop. It's a very beautiful temple, a magnificent temple. Mobile phones ఆలయంలో మనకు అనుమతి లేదు కావున మొబైల్ ఫోన్ వద్ద మీ యొక్క మొబైల్ ఫోన్స్ డిపాజిట్ చేసుకోండి. శ్రీ వెంకటేశ్వర స్వామి Rada ke phone deposit adim lo mondir lo kardonda mahut phone ke deposit adim lo Muni datum Arnam, apan kardom, narikol kapang hang lok lo.
Nonire tum Arnam Mardom det pen Prasad ke chulok lok lo. Arni ke suahut floralong dong set that ekeng pak so lapeti. Non nili laso a temple arlo kopima ke do nang paklang konik ko Arnam Vishnu aphan nang paklang konik ko. Laso temple arum Vishnu Arnam ke do adim lo. Meso kali kalara hemlo lage ili tumno na ne chodami aphan dambom lo Milinon an kechoji align along sido an chotan chetlo walking traveling lo regmesen lo nonan ke lapun apen lo jo Arnam kardom dam nanji atowar बड़ा बड़ा पूरा हाथी अच्छी हाथी से छुआलू अच्छी ऐसे पूरा गाय अच्छी का गाय छुआलू अच्छी फिर भाई पूरा बाकी जा देखे के बाद पूरा मैं आपको lo mondir long keduan avianta kapre ka video long nili tum apha nang chetong tweet ko ini video ke lapan pen halo kan tonik